Te ch'ul espíritu awu'un ya sjam jchikinkotik, ko'tankotik sok ya jna'bekotik skuentail a te bin ya ak'aseswankotik ta jtojolkotik, ja' sakube k'inal ini. Ja' jk'optik ta tal wichej, Tat, te ja'at nax muk' Diosat, te ch'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén. Xu' ya ata lugarik, amados hermanos, pueden tomar su lugar. Te ya kiltik bael te sk'op Dios te ora nax ja' sakube k'inal ini, kermanotak. La jkalix te naxe ayotik ta jun pas k'in. Porque ta sjun Dios, kermanotak, ts'ijbabil jilel o te mismo Dios la yal ta ts'ijbayel te bin ut'il te k'alal la laj spas a te o te jujtsaj a te ta mesa sok te jnopojeletik o te a'batetik yu'une, la yal: Ja' xanix jun vuelta ya x-uch'otik, xchi. Ma ba ya xwe'otikix, sino ja' to k'alal ya staj yorail te jich ya xchak'oj ta pasele, xchi. Pero, xchi, k'alal la xe' te waje, k'alal la stsak te copa te la yuch'e, la yal: Pasulanajik me bael, xchi. Y ja' chikan jayeb vuelta yak apasulanik teme yak ana'onik a te bin ut'il ya kak' jba ta lajel yu'un skuenta sk'uxulex ta ko'tane, xchi te Kajwaltike. Ja' yu'un la jkal te naxe ma ba bilukuk nax k'in ayotik ta spasel, ja' jun muk'ul k'in, amado hermano, te yak'oj te Kajwaltik te ya yich' pasel, te ma ba ajtabil jayeb vuelta, sino que ja' chikan jayeb vuelta ya xu' ku'untik spasel. Y ta spisil te iglesia Ebenezer xkaltik, amado hermano, nok'olo wojey jajchikix, ay kermanotak te wojey jajchikix ta spasel te k'ine. Y te jo'otike ja' yo'tik ya jpastik ta yoxebal te servicio. Ja' yu'un qué bendición, amado hermano, te talate. Mero bendición te la apas tale fuerza te talate. Porque, hermanos, ay wan la jta jmultik, ay wan jelawotik, ay wan bin la jpastik te tsel ta lek ta a'iyel, ta ilel ya'iyel, pero ta sit te Diose ma ba lek. Pero ta ora ini la yik'otik ta mesa te Kajwaltik, ya yal: La' ta jtojol, nojpijan ta jmesa. Pero ya yalbotik antes te yak xk'axat ta jmesa, ya yal te jun sk'op Diose: Jpastik cuenta, xchi. Ja' yu'un teme ay banti la ataj amule, ya yal te Diose: La', xchi. Jpastik cuenta, xchi te Kajwaltike. Yu'un k'alal la apasix cuenta ya me atsak te binti ay ta mesae, xchi. Ya me awe', ya me awuch', ya me awe' te waje, ya me awuch' te vinoe, xchi. Y k'alal yak awuch' jich me yak ataj a te bendición te chajpanbil yu'un ku'une, xchi te Kajwaltike, hermanos. Porque ay wan mach'a ma ba ya spas entender o ma ba jtajotik o ma ba jpasotik entender, kermanotak, te ya jpastik participar a te ta waj sok te ta vinoe. Ay bayel bendición yich'oj talel. Bi yu'un, kermanotak? Porque ja' mesa ini, aunque ya jtajtik ta ilel te tut si' te'etik te te' ayaje, ya kiltik te ja' te ch'in pane sok te ch'in copae chajpanbilix a wan kaltik, pero si a mine ya xu' ya jman ejuk, ya xu' yak aman, hermana, hermano. Pero teme ma ba pasbil ofrendar, ma ba pasbil dedicar o ma ba ak'bil ta sk'ab te Diose, es un simple pan, hermanos, ja' jun simple copa, kermanotak. Pero te k'alal bin ora ya yich' chajpanel ta stojol te Dios yu'un ya yich' pasel celebrar o ya yich' pasel recordar a te bin ut'il la yak' sba entregare, ya sutpij ta jun bendición, kermanotak. Ja' yu'un k'alal yak awe' te waje, yak atajbe te bendición yu'un te Diose. K'alal yak awuch' te copae, yak ataj bendición te chajpanbil yu'un tey a te Diose. Hermanos, te mesa te chajpanbile, ma ba mach'ajuk nax ya xu' ya spas participar a, xchi te sk'op te Diose. Sino que ja' ya spas participar o ja' la yich' chajpanel yu'un ya swe', ya stujun, ya yuch' te alnich'an yu'un te Diose. Ja' yu'un ya awil te ch'in título te la jkak'tik te jtematik ja' sakube k'inal ini, ja' te ya yal: Te mesa te ja' yu'un alnich'an, xchi. Mach'a te alnich'ane? Ja' te ja'ate, ja' te jo'one, ja' te jo'otik te li' ayotikix ta yet'tal yok te Kajwaltike. Ja' la yak' ta chajpanel te Kajwaltike yu'un yak awuch', yu'un yak awe', yu'un, amado hermana, hermana. Teme ay mayukix yip ya awa'iy te awo'tane, mayukix yip ya awa'iy te abak'etale, amado hermano, k'alal ya xwe'at, ya jtsak kiptik. Teme ayat talel ta mel-o'tane, amado hermano, teme ayat talel ta awo'tanix ok'atix yu'un te awokole, k'alal yak atsak, yak awe', amado hermano, yak awuch' te binti chajpanbilixe, ya xmuk'ub k'inal ya awa'iy. Y ts'ijbabil jilel ta sjun te Diose. Y ja' jun ya kiltik bal cho'oxebuk beneficio yu'un, amado hermano. Ya kiltik bajel jich ya yal te sk'op Dios, te mesa te ja' yu'un te alnich'ane, xchi. Pero banti la jta te ya yal te, banti la jta te ya la jka'be sbijil in te mesa te ja' yu'un te alnich'ane? Li' ya yalbotik ta sjun Marcos capítulo 7, verso 26 k'alal ta 28. Awa'iy te bin ya yale: Ja' griega ants, xchi. Sirofenicia te slumale, xchi. La yalbe bayel wokol te yakuk slok'esbe te pukuj ta yo'tan te yantsil ale, xchi. Awa'iy te antse. Ja' jtul ants, xchi, te griega, te talem ta Sirofenicia te slumale, xchi. Pero ay swokol te antse, xchi. Ay ta tulan mel-o'tan te jnantik antse, xchi. Bi yu'un te ay ta mel-o'tan te antse? Yu'un ay yantsil al, xchi. Yu'un ay yach'ix te ochem chopol espíritu ta skuxlejal, yu'un ja' yu'un ay ta wokol, xchi. Pero ay ama awa'iy, amado hermano, te ants ay snecesidad, amado hermano. Ma jna'tik bin yilel te swokole, te yo'bolil sba yu'un te bin ut'il te ch'in ach'ix yu'une, u'untaybil yu'un chopol espíritu. Pero ya kiltik li'e jich ya yal: Pero jalbot yu'un te Jesús: Ja' najil ak'a nojuk xch'ujt te alnich'anetike, xchi. Ay ama awa'iy, hermanos. Ja' najil ak'a nojuk xch'ujt te alnich'anetike. Como ma spas te ya yich' jpojbeyel te pan yu'un te alnich'anetike, xchi. Yu'un ya yich' albeyel te bik'tal ts'i'etike, xchi. La sjak' te antse: Melel nix a, Kajwal. Pero te bik'tal ts'i'etike te ya ta ye'tal mesa ya xu' ya stam swe'ik te xejt'elul pan yu'un te alnich'anetike, xchi. Te ya jtatik ta ilel a, amado hermano, te waje, te copae, ja' yu'un alnich'an. Ja' yu'un te mach'a ochemix ta alnich'anil yu'un te Diose, kermanotak. Entonces te invitación desde orita ya kak'tik, kermanotak, ja'at te nojpejematix ta stojol te Diose. Te Diose lom k'uxat ta yo'tan, la schajpanbat jun mesa yu'un yak awe' y yu'un yak awuch' te binti te a'yaje. Como yak me yalbel, amado hermano, ma spas ya yich' abeyel ts'i' te binti yu'un te alnich'ane, xchi. Ay un, amado hermano. Pero ja' la jka'beyex awilik banti la jtajtik te ja' te waje ja' yu'un nax alnich'an. Te copae ja' yu'un alnich'an. Ma mach'ajuk nax a, kermanotak. Porque aunque ya swe', jich ut'il la yal, aunque ya swe' te waje, pero teme ma ba ochem ta alnich'anile, amado hermano, teme ma ba ochem ta alnich'anil yu'un te Diose, ma ba ya sta te bendicione. Ma jna' teme ya xchiknaje, kermanotak. Aunque bay mach'a ya x-och talel, pero teme ma ba yik'oj Dios ta yo'tane, amado hermano, hermana, ya stsak te waje, ya swe', pero ma puro pan, xchi. Pero te ja'at te alnich'anatixe, te jo'on te ochemotikix ta alnich'anil yu'un te Diose, k'alal yak atsak, hermanos, yak awe' te ch'in waje, aunque tut xujt', k'alal ya x-och bahel ta yutil te abak'etale, amado hermano, ya xk'atbuj ta bendición yu'un te Diose. Y ya spas ya'tel ta jkuxlejaltik, xchi te sk'op te Diose. Ja' nix jich te copae, amado hermano, aunque ch'in ya'lel, binti ya'lel te chajpanbilixe, pero k'alal yak awuch' bahel, amado hermano, ya x-och ta jbak'etaltik, ya xbajt ta jch'ich'eltik y ya xyak' ta ilel yutsil yo'tan tey a te Diose. Nok'olon ta yilel yu'un ta pat naj te naxe, kermanotak, la jkil te jun te sk'op te Dios te mero ya ya'botik bayel pensar yu'un o ya ya'botik smuk'ul ko'tantik teme jich ya jpastik entendere. Ya kiltik te ta banti sjun Dios ya yal te sk'op te Diose, amado hermano, jich ya yal: Y aconteció que estando sentado con ellos a la mesa, tomó el pan y lo bendijo, lo partió y les dijo. Entonces les fueron abiertos los ojos y le reconocieron más, perdón, y le reconocieron. Mas él se desapareció de su vista, te xchi, xchi te sk'op te Diose. Le yal: Jutsul a te ta mesae, xchi. Jutsul a te ta mesa y k'alal la stsak te waje o te pane, la xet', xchi te sjun te Diose, kermanotak. Y la spukbey, xchi. Y la spukbey y la yalbey. Y k'alal la swe'ik te waje, xchi, ta yorajil te la swe' te waje, jam te sitike, xchi. Le fueron abiertos sus ojos, xchi. Lo partió, lo bendijo y lo partió y les lo repartió, xchi. K'alal la swe'ik, awa'iya, k'alal la swe'ik, amado hermano, jam te sitike. Pero yu'un ba makal sitik te ants winik te jutsulik ta we'el ta smesa te Kajwaltike, ma'uk. Jamal te sit jich te bit'il jamal te awal asite, jamal te kal asitike, amado hermano. Pero ya yalbotik te sk'op te k'alal la stsak te waje, la sk'opon Dios, la xet' y la spuktiklanbey y la swe'ik, y k'alal la swe'ik, jam sitik, xchi. Entonces, amado hermano, k'alal la jkil te k'alal ya yal te sk'op Dios te jam te sitike, ya xbootik ta yan versículo, kermanotak, ta sjun San Lucas capítulo 24, ta verso, ya xjajchotik ta verso 13, ya kiltik bahel. Lucas capítulo 24, verso 13. El mismo día, he aquí, dos de ellos iban caminando hacia una aldea cuyo nombre era Emaús, que dista 60 estadios de Jerusalén. Y conversaban entre sí de todas estas cosas que habían acontecido. Y sucedió que mientras ellos conversaban y discutían, Jesús mismo se acercó y caminaba con ellos. Pero sus ojos estaban velados para que no, perdón, pero sus ojos estaban velados para que no lo reconocieran, xchi. Ya yalbotik te sk'op Diose, kermanotak. Be yak laj ta beel bael cheb te jnopojeletik yu'une. Ayik laj ta beel bael k'alal la laj ta milel te Kajwaltike. K'alal la yich'ix k'ejbeyel a te sbak'etal, ya ana'ojik, amado hermano, te la yich' tsakel, la yich' a'beyel castigo te Kajwaltik, te la stojbotikix spisil a te jmultike. Yo k'alal cham yu'unik, kermanotak, yu'un jich ya xk'ot ta pasel a te bin ts'ibabil ta sjun te Diose, k'alal cham te Kajwaltike, la sk'ejbeyik te sbak'etal ta jun mukenal ch'en, xchi. Pero como antes te jich ya xk'ot ta pasel, amado hermano, ya yal te sk'op te Diose, la yal sk'oblal te ta yoxebal k'ajk'al te ya xcha'kuxe. Entonces te jnopojiletik yu'une tsakotik ta xiwel, xchi te sk'op te Diose. Tulan xiwel tsakotik yu'un, la snak' sbajik ta na, xchi. Pero k'alal makajtik ta na a, la ma lok' bael te antsetike, como ja' lom tulan k'inal la ya'iy te antsetike, lok'ik la bael, bajt la yilbeyik te smukenal ch'en te banti la sk'ejbeyik te sbak'etal te Kajwaltike. K'alal la jk'otik tey a, la yal te sk'op Diose, jamalajix te mukenal ch'ene. Pujk ta jalel ta ora nax te bit'il jamalix te mukenal ch'ene. La yelk', pero ma ba k'ot ta yo'tanik, amado hermano, te bin ut'il te ja' Kajwaltik te cha'kuxixe, sino que la skuyik te bit'il k'ot ta elk'anbeyel lok'el te sbak'etal te Kajwaltike. Ja' yu'un te antsetike, xchi, la spukik ta jalel y te cheb winiketik te yakik ta bajel ta banti, yakik ta bejel bajel ta banti Emaús te xchie, yakik laj ta bajel ta ch'in be, yakik ta yalel: Ya to bal ana' te bin a te la yal te jmaestrotike, xchi la. Te bin ut'il ta yoxebal k'ajk'al te ya xcha'kuxe, y ja'ix yoxebal k'ajk'al ini. Y ya yal te antsetike, te hermanajetike, xchi, te jamalajix te mukenal ch'ene, xchiik la bajel ta k'op ta be. Pero de repente la ay la mach'a tal, xchi, och la tajotik laj yu'un jtul winik. Y k'alal yakik ta bejel bal, bin a te yak awalbelike, xchi la te winik te k'ote. Bin a te yakex awalbelike, xchi, yu'un ba ma ba ana'oj, la la yutik. Te bin ut'il te woje cha'jeye ay mach'a la yich' milel. Mayuk smul, pero la syak'ik ta milel, xchi. Yo te abi la yich' mukbeyel te ya la bak'etale, xchijik. Pero xchi, ta ora ini te antsetik ya yal te bit'il ma laj ba te ayix a te sbak'etale. Pero yaloj nix a te mach'a la yich' milele, xchi, te maestro, te bit'il ta yoxebal k'ajk'al te ya xcha'kuxe, xchi. Pero ochik la bajel ta k'op, jich ut'il ya sjokin bajel ta be, xchi. Yakik bajel ta k'op, xchi. Pero ma ba la sna'ik, ma ba la stsajik ta ilel te mach'a te k'ote ja' te Jesuse. Pero bi yu'un te ma ba la stsajik ta ilele, porque ya yal te sk'op Diose, pero sus ojos estaban velados porque no lo reconocieran, xchi. Awa'iy a te bin a te ya yal te sk'op Diose. La sjokinik xan te maestro yu'unike, amado hermano, awa'iy a. Te jnopojeletike antes te k'alal ya yich' milel ta cruz te Kajwaltike, la sjokinik ta be, bejel. La sjokinik ta banti la yal sk'op Dios te Kajwaltike. La sjokinik a banti te la slekubtes te jchameletik te Kajwaltike. Te banti la ya'iy poxtawanej ta chamel te Kajwaltike. Te ayik a te jnopojeletike. Pero hermanos, la sjokinik, la yilik te bin a te ya xju' spasel te Kajwaltike, pero ya yal ito k'alal yakik ta bejel bajel a, ma la spasik reconocer, ma la stsajik ta ilel, ma la sna'beyik sba te ja' te maestro te la yilbeyik binti ya xju' spasbel, te yakik ta k'op soke, xchi. Pero bi yu'un te ma la stsajik ta ilel, yu'un la jmakal sitik. Pero bin ut'il yakikix ta bejel a te makaluk te sit te jich te bit'il jsitik te jo'otike, ma ja'uk nok'o yalbel abi, sino que ja' ta skuenta te sit espiritualmente xkaltike, kermanotak. Ja' yu'un ya yal bajel te sk'op te Diose. Les dijo: ¿Qué palabras son estas que conversáis entre vosotros mientras camináis? Se detuvieron con rostros sombríos. Y uno de ellos, llamaba Cleofás, respondió y le dijo: ¿Eres tú el único forastero en Jerusalén que no ha sabido las cosas sucedidas en ella en estos días? Les dijo: ¿Cuáles? Ellos le dijeron: Las cosas acerca de Jesús el Nazareno, quien fue un varón profeta, poderoso en obra y palabra delante de Dios y de todo el pueblo. Y como los principales sacerdotes y nuestros magistrados lo entregaron para que fuera condenado a muerte y lo crucificaron. Y nosotros esperábamos que él era que iba a libertar a Israel. Pero además de todo esto, ya es el tercer día desde que acontecieron estas cosas. Aunque algunas mujeres de entre nosotros nos asombraron después de ir muy temprano al sepulcro, pues al no hallar su cuerpo vinieron diciendo que habían visto una visión de ángeles, las cuales dijeron que él vive. Y algunos de los nuestros fueron al sepulcro y hallaron tal como habían dicho las mujeres, pero a él no lo vieron. Entonces él les dijo: Oh insensatos y tardos de corazón para creer en todo lo que hablaron los profetas. ¿Acaso no era necesario que el Mesías padeciera estas cosas y entrara en su gloria? Y comenzando desde Moisés y siguiendo por todos los profetas, les explicó todas las escrituras las cosas referente a él mismo. Aw, amado hermano. Jalajik ta k'op. Yakik ta beel bahel, es que la smilik te maestroe, xchi. Laj te maestroe. La jkuykotik te ja'uk, ya yak'onkotik ta libre, pero la yich' milel, xchi. Pero la yal te Kajwaltike, la yal te winik te sjokinejike, yu'un ba ma ba la ana'beyik skuentail, xchi. Te bin a te la yal te profetaetike, xchi te yalel te Kajwaltike. Y entonces la yal te sk'op te Diose, para que yu'un ma ba ya xnajtij bahel ku'untik a, la yal te sk'op te Diose, te bit'il la ch'ay ta sitik te Kajwaltike. K'alal la yilik, hermanos, k'alal la bit'il ya kaltik yakik ta k'op bahel ay, la yal yu'un ba ma ba yak ana'ikix bin a te la yal te profetaetike, xchi laj te Kajwaltike. Entonces, amado hermano, la yal te sk'op te Diose, jam laj te sitike, xchi. Jam laj te sitik te cha'tuhl te winik ayik ta beje. Entonces la la sna'beyik sba, xchi. La la sna'beyik sba te ja' te maestroe, te ja' te Kajwaltike. Entonces k'alal la la sna'beyik sba, ch'ay laj ta sitik te maestroe. Entonces, amado hermano, ja' yalbotik ta ora ini te smesa Kajwaltike, ya xtuun yu'un ya xjam jsitik. Amén. Ya xtuun yu'un yakuk xjam te asite, te jsite. Bi yu'un? Yu'un yakuk jna'betik sba a te jmaestrotike. Yu'un yakuk jna'betik sba a te maestro, ja' te Jesús, te ya ka'iybetik te sk'oblale, amado hermano. Ay ama awa'iy, k'alal yak awe' te waje, la yal te sk'op te Diose, jam sit te jnopojeletike y la sna'beyik sba, xchi. Y k'alal te mach'a cha'tuhl te winik ayik bahel ta be, k'alal la sna'ik, la ya'iybeyik ta sk'op a, ja' ma ti te jmaestrotike, xchi, la la sna'beyik sba, ch'ay ta sitik te smaestro. Entonces, amado hermano, te Dios ja' sakube k'inal ini. Te Kajwaltik ja' sakube k'inal ini, amado hermano, ya sk'an te ayuk bin ut'il ya xjam te asite, ya xjam te jsite, ya xjam jsitik ta pajal, amado hermano, yu'un jichuk ya jna'beytik xan sba ta lek a. Yu'un teme ay te jwokoltike, amado hermano, jich te bit'il ants te ay swokol te Sirofenicia ants, xchi. Ay ta tulan wokol. K'ux obol sba yu'un te yantsil al te u'untabil yu'un te chopol espíritue, xchi te sk'op te Diose. Pero k'alal nojpij ta ye'tayok te Diose, k'alal la swe' te waje, jil ta libre, amado hermano. A'bot smuk'ul yo'tan, xchi te sk'op te Diose. Ya kiltik xan bahel te ta banti sjun San Mateo capítulo 18, verso 4. Ja' yu'un mach'ayuk a te pek'el ya yak' sba jich te bin ut'il te alal ini, ja' muk' sk'oblal ya xk'oht yu'un spisil yantik ta banti ay te kuentajinel yu'un te ch'ulchane. Ama awa'iy. Te primero la jtajtik te ya ya'botik apertura de ojos te xchie. Beneficio Santa Cena, apertura de ojos. Amén. Qué bendición, amado, ya xjam te asite, te primero. Pero te schebale, amado hermano, bin ya jtaj a te ta sch'ul smesa te Kajwaltike, ya yalbotik te sk'op te Diose, ja' te ya jtajtik te ayuk bin ut'il ya xpejk'ajotik te jko'tantik, te mantsuk ya xk'ojotik, jich te bin ut'il manso stukele. Ay tlom bayel to ya x-ilinotik xkaltik, amado hermano, ya yal mach'auk a te pek'el ya yak' sba, xchi, ya sk'an Dios te pek'eluk ya kak' jbajtike te xchi. Ya sk'anbebelotik te Dios te ayuk bin ut'il te ya xpejk'aj te tulan winike, te tulan antse. Porque la me yal ta yan versículo yu'un te sk'op te Diose: Aprended de mí, xchi, que soy manso y humilde de corazón, xchi te sk'op te Diose. Pero ya yal: Nopbonik jtalel, xchi te Kajwaltike. Te bin ut'il te jo'on te mansohone, jo'on te pek'el ko'tane, xchi te sk'op te Diose. Pero bin ut'il ya xju' ku'untik snopel o bin ut'il ya xju' ku'untik spasel Te manso ya kak' jbajtike, amado hermano. Bin ut'il ya xju' ku'untik te pek'el ya kak' jbajtike. Ja' te k'alal ya xtalat a te ta sch'ul smesa Kajwaltike, amado hermano. Ja' te k'alal ya xtalat yak atsak te waje, yak awuch' te vinoe. Tey a te yak ta chamel te viejo hombre te xchije, te las cosas del mundo ya xjil awu'une. Porque hermanos, te tulan winike, te k'ajk'al winik sok te k'ajk'al antse ma ja'uk yu'un Dios. Ma yu'unuk Dios te mach'a ay lom xti'ton k'inal ya ya'iye, te lom bayel ya x-ilin, o te ma xju' bin ta jalbeyel te winik te ora ya xtil sk'ajk'al sit yu'une. Ma ja'uk yu'un Dios, amado hermano, porque te Diose ja' jun Dios te lom k'uxotik ta yo'tan. Ya yal ta kaxlan k'op Dios es amor. Y teme Dios es amore, ya yalbotik scha'jol euk te sk'op te Diose: Y aprended de mí, xchi. Aprended de mí, que soy manso y humilde. Porque ja' snaturaleza te Kajwaltike, te skuxlejal o te stalel te Dios ku'untike, amado hermano. Ja' te bin ut'il lom manso, lom pek'el yo'tan, xchi. Ja' yu'un ya yal nopbonik, xchi. Pero ta jtukeltik, kermanotak, ma ba ya xju' ku'untik snopel. Ma ba ya xju' ku'untik spasel. Ma ba ya xju' ku'untik, amado hermano, te ya jpejk'an jbajtik o te manso ya kak' jbajtik. Teme ma ba, amado hermano, teme ma ba ja'uk, teme ma ja'uk ya jk'ambeytik te Diose. Pero bin ut'il ya xbat ju'uk awu'un, amado hermano, te ya xju' te ya pejk'an aba, ja' te bin ut'il yak atsak te Santa Cenae. K'alal yak awe' te waje ya xcham te abak'etale. Y k'alal yak awe' te waje, amado hermano, ya xlok' bajel spisil te k'ajk'al o'tanil, te toybajil, te spisil xan te bintik ma yu'unuk te Diose, kermanotak. Y k'alal ya kuch'tik te ch'in vinoe, kermanotak, ya te yach'il pacto te xchie. Entonces ya spas sellar, kermanotak, te bin yu'un te Diose. Ya xk'axon bajel ta yan jich ta banti sjun Proverbios capítulo 6, verso 16. Ay wakeb te bin ya sp'aj te Jehová, jukeb te bin ya yijlay te xchije. Ay binti ya sp'aj te Diose. Te k'alal ya xtalat ta mesa, amado hermano, aunque ma ba yak awil o ana'oj bin a te ma ya sp'aj te Diose, bin a te ya yijlay te Diose. Repente ay to ya jpastik, amado hermano. Ay to ya kiltik, ay to ya jpiktik, ya kaltik o ya jmulantik te bin a te ya sp'aj te Diose o te bin a te yijlayej te Diose. Pero ma ba ya xju' awu'un yijkitayel ta atukel. Ta kaxlan k'ope ya yal, no puedes dejar las cosas que desprecia Dios, que no le gusta a Dios, sino que a to k'alal ya xtalat ta smesa Kajwaltik yak awal: Kajwal, li' ayoni, ma xtojobon, mul awilon. Bayel ya jpas te bintik awijlayeje, bayel ya jpas te bintik ap'ajoje, pero li' ayon ta atojol, xchijate. Entonces k'alal yak awe' te span, yak awe' te vinoe, amado, ya awuch' te vinoe, entonces ya xlok' bajel ta akuxlejal, ya xlok' bajel ta atojol te bin a te sp'ajoj sok te bin a te yijlayej te Diose. Amén. Entonces la yalbotik te nojptesel te tiempos atrás, amado hermano, te una enseñanza te bit'il ya yal, ya yalbotik sk'op Dios, kermanotak, te ja' jun juicio. Li' ayat ta stojol Dios ahorita ini, te banti ja'at nix atukel yak awalbey te Kajwaltik: Kajwal, li' ayoni, awilbeyejon te jkuxlejale, awilbeyejon te jtalele, awilbeyejon bit'il ayon, te xchijate. Mayuk mach'a yan, es que ja' me hermano ini mero lom chopol, mero lom toyba, mero lom ya x-utawan. Mayuk mach'a ya ta yalbat ta ora ini, amado hermano. Ja'at nix ya xtalat, yak awak' aba ta stojol te Diose: Kajwal, jo'on te lom ya x-utawanone, jo'on te lom ya x-ilinone, jo'on te ya jpas te bintik ma sk'an awo'tane, xchian ta stojol te Diose, xchiukotik ta stojol te Diose. Y k'alal jich ya jpastik, amado hermano, Dios ya skoltayotik. Y ya kaltik jun chan vuelta, a través de la Santa Cena ya xju' ku'untik yijkitayel te bin a te k'ayemotik ta spasel te ma lekuk yo'tan yu'un te Diose. Amén. Ya kil xan ta yan ta versículo, ta yan capítulo, amado hermano, te 1 de Samuel capítulo 26, verso 24. Jich ya yal: Jich te bin ut'il bayel sk'oblal ta jtojol te akuxlejal, jich nix ayuk sk'oblal te jkuxlejal ta stojol Jehová, sok ja' ak'a skoltayon lok'el ta spisil wokol, xchi. Away, amado hermano. Te Diose, amado hermano, k'alal ya jtsaktik te smesa Kajwaltike, kermanotak, ya yal: Jich ayuk sk'oblal te jkuxlejal ta atojol, xchi. Dios ya yalbat, Dios yak yalebelon: Tsakbon te mesae, xchi. Tsakbon te bin chajpanbil ku'une, y ya me xjajm asit. Y k'alal ya xjajmix asit a, yak ana'bon jba ta lek. Te bin ut'il te jo'one lom k'ux ko'tan ta atojol, lom bayel k'uxat ta ko'tan xchi, pero jich nix ya jk'an te ayuk sk'oblal te jkuxlejal ta atojol, xchi te Kajwaltike. Ay bayeltik kermanotak, lom x-aletix k'inal, lom pesado ix ya ka'iytik te ya xtalotik ta slejel te sk'op te Diose. Mayukix sbujts' ya ka'iytik te ya xtal jlejtik te Diose. Ya xlajix yip te jbak'etaltik, ma wan ba xboon ta templo, tojol xan ix wan a xboon. Siempre jich ya spas ulanik xchihotik. Pero hermanos, yu'un yak ta lajel awip y te pukuje ya sk'an ya spas aprovechar te ya. Pero la' ta stojol te Diose, tsaka te smesa Kajwaltike. Y k'alal yak atsak te, amén, amado hermano, te smesa Kajwaltike, ya yal te yantik versículo, ya me ataj awip, xchi. Pero ma ja'uk te awip yak ataj yu'un ya xbajat ta uts'inwanej, ta majaw, ta milaw, amado hermano, sino que ja' te espiritualmente ya yal te sk'op te Dios, ya me xcha'bujts'naj k'inal awa'iy yu'un yak ale xan te sk'op te Diose. Ya me xbujts'anik xan ta te ya'iyel te sk'op te Diose. Teme ay ma ya awa'iybey stojol te sk'op te Diose, ja' xanix te ya xtalat, pero porque sbujts' xanix k'inal, como requisito xkaltik ta kaxlan k'op. Pero k'alal ya xnopejat ta smesa te Kajwaltike, ya me x-och xan sbujts' k'inal ta atojol, ta awo'tan. Y jich me ma ba ya xlujbat ta ora nax ta slejel, ta spasel te bin a te ya xu' ta pasel ta stojol te Kajwaltike, kermanotak. Ya kiltik xan ta yan versículo ta ora nax, jich ya yal: Ja' yu'un jich jak'bot yu'un te Jesús. Ants bayel sch'uhunel awo'tan, ak'a k'ohtuk ta pasel te bin yak ak'anbel, xchi sk'oblal. Ja' nix ta yorajil a lekub te yantsil ale, xchi. Awa'iy, amado hermano, lekub te yantsil ale, xchi. Pero banti te lekube, amado hermano? Ta k'alal bin ora la stsak te smesa te Kajwaltike, te jun Dios ya yal, amado hermano, tsajtaya me awajik, xchi. Te k'alal yak awe'ike, k'alal yak awuch'ik te copae, ma me ja'uk te bilukuk nax jun ut'il yak atuunike, xchi. Como teme ya awich'bey skuentahile, teme ayat ta chamele ya xlekubat, xchi. Pero teme ma'uke, entonces ya yal teme ma ba ich'bey skuentahil te ya jtsaktike, ja' yu'un ya yal te sk'op Diose, ay bayel mach'a wayemik, xchi. Ay bayel mach'a wayemik ta skaj te la swe' stuhunik te bintik ay ta mesa, amado hermano. Y ma ba la yich'be skuentahil, te ma ba la stsajtay sbajik, te ma ba la spasbe sbajik primero examinar te skuxlejalike. Pero akal xa jun vuelta, amado hermano, te examinar te xchie, te ya yil te skuxlejale, ma ja'uk teme yu'un ay bintik chopol la spas talel te wojchay te ma ba ya stsakixe, sino que ja' te ya stsak yu'un ya staj a te sk'uxul yo'tan te Kajwaltik, jich te bin ut'il la jkiltikix ta sjun te Diose. Porque ya kiltik te antse ini, amado hermano, ay swokol, xchi, ta skaj te ay ta chamel te yantsil ale. Pero nojpij ta ye'tal yok te Diose, la ya'iybey te sk'op te Diose. Y k'alal la ya'iybey sk'op te Diose, ja' te sk'op Diose ya yal te definición yu'une, ja' te pan te xchie. Te sk'op Diose, amado hermano, ja' jich jun we'elil, xchi. Pero te antse la swe', la ya'iybey te sk'op te Diose. Y ya yal te sk'op Diose ta skuenta sch'uhunel awo'tan, jich ya yal lekub te awantsil ale. Entonces k'alal ya xk'axotik ta mesa, amado hermano, k'alal ya xk'axat ta mesa, ya xlekubat ta chamel teme ya xch'uhun awo'tane. Porque jich jalbot te antse, ta sch'uhunel awo'tan ya xlekub te awantsil ale. Ja'at hermano, hermana, te ayat ta ok'el ta ora ini, repente ayat ta chamel, o repente ay afamilia te ay swokol sbak'etal ta chamel, repente ay awal anich'nab o awihnam o amamalal te ay swokol ta ora ini, ya sea que chamel o ay ta, o ma to nojpijem ta stojol te Diose. Ch'uhuna ta te sk'op te Diose, amado hermano. Tsaka awe'an te bintik chajpanbil yu'un te Dios ja' ta ora ini. Y Dios me ya spasat bendecir, kermanotak. Dios me ya slekubtes ta chamel te afamiliae, espiritualmente o físicamente, kermanotak. Porque ya yal te chamele ma ja'uk nax chamel teme ayon ta tulan k'ajk' te xchie, sino que te chamele ja' ejuk teme ay mach'a ay to ta spasel te bintik ya sk'an yo'tan te sbak'etal, ja' jun chamel espiritual ya yal te sk'op te Diose. Ja' yu'un teme ay to jich ayotike, kermanotak, stiempohil ya xnojpojotik ta ye'tal yok te Diose. Te ayuk bin ut'il jich ya xjalbototik te bin ut'il ants bayel sch'uhunel awo'tan, ak'a k'ohtuk ta pasel te bin yak ak'anbe, xchi sk'oblal. Ja' nix ta yorahil a lekub te yantsil ale te xchie. Teme ya xch'uhun awo'tane, jich ya xk'oht ta pasel. Amén. Toke ya sk'op Dios ya yale, ya yal, ja' yu'un bayel mach'a lom débil ayik, xchi. Como ma ba la yich'ik ta cuenta bin ut'il la swe'ik te waje, la yuch'ik te vinoe, plaj la yipik, xchi. Ja' yu'un la yal ay mach'a ayik ta wayajtik, xchi. Pero te wayele ma ja'uk te ya xbat ta awayib, sino que ja' te bin ut'il la yal te sk'op Diose, ja' te ya xcham o ay ta chamel te xchi te sk'op te Diose. Ya xk'axotik ta yan, kermanotak, jich ya yal. La jkalbeyex ini skuenta yu'un ayuk lamal k'inal awu'unik ta jkuenta. Ay me awokolik li' ta balumilal, pero ayuk me smuk'ul awo'tanik. Jo'on la jtsalix te balumilale, xchi te sk'op te Diose. Kermanotak, sna'oj Dios te ay awokole. Sna'ojix a te Kajwaltik te k'alal been ta sba te balumilal te ya xk'ax awokol li' ta sba te balumilale. Ja' yu'un la yal, ayuk me smuk'ul awo'tanik, xchi. Melel jo'on jtsalojix te balumilale, xchi. Awa'iy, amado hermano. Ay awa'iy a te yutsil yo'tan te Diose, te smuk'ul o'tanil te yak ya'bel a te Kajwaltik, ja' te yal ayuk smuk'ul awo'tan ja'at, hermano, hermana, kach'ix, kerem, xchi te Kajwaltike. Jtsalojix te chamel te lo ma xkuchix awa'iye. Jtsalojix te awokole, xchi te Kajwaltike. Pero ja' yu'un ta ora ini ya jpastik recordar, amado hermano, ta smesa te Kajwaltike. K'alal yak atsak te ya xtal ta ajol a, te Kajwaltike la ya'iy stsalojix te balumilale. Tsalojix te chamel te stsakojate, tsalbilix te problemae, tsalbilix spisil te bintik ya xtal ta atojole, xchi te Kajwaltike. Jich nok'o yal, ayuk smuk'ul awo'tan, xchi. La jkalbeyex ini skuenta yu'un ayuk lamalil k'inal awa'iyik a, xchi. K'alal yak atsak te waje, yak awuch' te vinoe, yak ata slamal k'inal te xchi, ja' te paz, xchi, ya jtajtik paz. Ya jtajtik lamal k'inal k'alal ya jkuch'tik te bintik chajpanbilixe, o k'alal ya jwe'tik te bintik chajpanbilixe, kermanotak. Porque sna'oj te Diose, hermanos. Ma jna' repente desde la Santa Cena k'alal k'axixe, ma jna' jayeb vuelta ok'atix, ma jna' jayeb vuelta wokolijatix. Pero te Diose sna'oj stuke, ja' yu'un nok'o yalbel ta ora ini, pero ayuk me smuk'ul awo'tanik, xchi. Porque tsalbilix ku'un, xchi te Kajwaltike. Amén. Ya xk'axon bael ta ora nax ta yan ta chebal 1 Timoteo capítulo 1 verso 5, jich ya yal: Ya xtal ta ko'tan te sch'uhunel awo'tan te melel ay ta awo'tan, te najil ay ta yo'tan te achuchu' me'el Loida, sok ta yo'tan te anan, xchi, te anan Eunice, sok ya jna' te ja'nix jich ay ta awo'tan, xchi. Awa'iy, amado hermano. Mach'a ay ya sk'an o ay ma mach'a li' ay ta yutil te templo ta ora ini te ya sk'an xan sch'uhunel yo'tan. Porque hermanos, lom bayel sk'oblal te ayuk sch'uhunel ko'tantike, kermanotak. Porque te sk'op Diose ja' yal: Teme ayuk sch'uhunel awo'tan, jichuk smuk'ul te bit'il sbak' te ala mostazae, xchi. Ya xju' awu'un yak awalbey te muk'ul witsetik te ak'a lok'uk bael, te xchie. Ya xju' awu'un yak awalbey te achamel te stsakojat te yakuk xlok' bael ta abak'etal, te ayuk te sch'uhunel awo'tane, xchi. Pero ya yalbotik ta ora in te ya kilbeltike, ya xtal ta ko'tan te sch'uhunel awo'tan te melel ay ta awo'tan, xchi. Kermanotak, jwe'tik te waje, kuch'tik te vinoe, y k'alal ya jpastik, amado hermano, ayuk bin ut'il xan ya ya'botik xan bayel sch'uhunel ko'tantik a te Kajwaltike. Ayuk bin ut'il xan ya ya'botik sbujts' xan k'inal ya ka'iytik a te Kajwaltik ta sleel te sk'ope, kermanotak. Yu'un k'alal ayat ta awokol, ya xk'oht o ma xk'oht yilat te awermanoe, ya xju' awu'un yak ak'opon ja'at te Diose, yak awal: Kajwal, koltayawon. Sch'uhunej ko'tan te ayon ta chamele, pero ya xlekubon porque jich awal ta ach'uhun, xchiate. Ya me ya'iybat Dios te sch'uhunel awo'tane y ya slekubtesat a te ta chamele. O biluk wokolil ya xtal ta jtojoltik. Ilawil te yan ya yal ta 1 San Lucas capítulo 13 ta 11. Ay jtul ants tey a te ayix 18 ja'bil te yich'oj espíritu te la ya'be chamel, espíritu te la ya'be chamel. K'ujul spat ya xbeen yu'un. Ma xju' yu'un te toj ya stejk'an sba, xchi. Awa'iy, amado hermano. Ay yal te sk'op Diose, ay la jtul ants, 18 lajix ja'bil te tulan ay ta chamel. Pero ya kiltik li', amado hermano, ay ta chamel te antse, te k'ujul ya xbejenixe, te kotol ya xbejenix. Pero ma ba lekil chameluk, xchi te sk'op te Diose, porque ya yal yich'oj espíritu te xchije. Yich'oj espíritu, ay chopol espíritu u'un tayot yu'un te antse, ja' yu'un k'ujul ya xbejenix. Ay ta chamel, pero ma ba lekil chameluk, amado hermano. Pero ya yal te sk'op te Diose, kermanotak, ya yal te sk'op te Diose, k'alal la ya'iybey sk'op te Diose, xchi, k'alal la swe' te waj te ja' te sk'op Diose, ja' me te waje, amado hermano. K'alal la swe' te waje, xchi te sk'op te Diose, ya yal, lekub te antse. 18 años tulan ay ta chamel, amado hermano. Kotol ya xbeen te antse, 18, ma ba jun k'ajk'al, ma ba cheb k'ajk'al, ta abeyel a la tulan k'ajk', ay ta tulan k'ux bakelal, ma'uk, hermanos, 18 ja'bil, xchi te sk'op te Diose, te k'ux obol sba. Pero k'alal la ya'iy te sk'op te Diose, k'alal la swe' te waj te ja' señail te sk'op Diose, amado hermano, ya yalbotik te sk'op Diose, lekub te antse. Y ja' Dios jich ya sk'an ya spasbotik ta jkuxlejaltik ta ora ini, kermanotak, te la yik'at talel yu'un ya xk'ajat a te ta mesa, yu'un yak awe' o ya jwe'tik ta pajal te waje. Yu'un k'alal yak awe', amado hermano, Diosuk ya slok'es bahel. Teme chamel te tojol chamel te ay ta jbak'etaltike, o teme ay chopol chamel te ay ta jbak'etaltike, Dios ya xju' yu'un ya slok'es bahel a te k'alal ya xwe'otik a te ta smesae, amado hermano. Ja' yu'un ta ora ini, ma jna' teme ya xbujts'naj k'inal yak awa'iye o teme la awa'iybe sk'oblale. Pero te ja' in mesa ini ja' yu'un te alnich'an te ja'ate, o te ja'ate, ja'ate ayatix ta alnich'anile, la ya'batix, la yak'ix ta chajpanel te mesa te ja' tate, yu'un ya ya'bat awe'el awuch'el, yu'un ya sk'an ya sjambat asit, yu'un ya sk'an ya slekubtesat ta chamel, yu'un ya sk'an ya ya'bat slamalil k'inal, yu'un ya sk'an ya ya'bat smuk'ul awo'tan, xchi te sk'op te Diose. Banti ya jtajtik? Ta smesa Kajwaltik te chajpanbilixe. Ja' yu'un ta ora ini, kermanotak, ta ma ba ya jpas bahel avanzar xan te ya jkejchanix a. Ta ora ini, amado hermano, ya jpasat ta invitar te ya atejk'an aba y ya jk'opontik Dios. Teme ya jk'antik, amado hermano, te yakuk xjam te jsitike, te yakuk jk'anbetik te Diose, amado hermano, te yakuk jtajbetik xan smuk'ul ko'tantik, sk'ux, yakuk jtajbetik xan sch'uhunel ko'tantik, te yakuk xlekubotik a te ta chamele, amado hermano. K'anbetik te Diose. Ja' yu'un ya jpajat invitar, tejk'an aba, k'opona Dios, kalbeya, jalbeya te bin yilel te akuxlejal te Kajwaltike. Examínese cada uno a sí mismo, xchi te sk'op te Diose. Ja' te bit'il ja'at nix yak awal Kajwal li' ayoni. La awil te bin a te la jpas te wojeye, te cha'jeye, te k'ax talel semanae, te 15 días la awil, ana'oj spisil xchi'an. K'axukotik a te ta juicio, amado hermano. Ta ora ini mayuk mach'a ya spasat señalar. Ta ora ini mayuk mach'a ya spasat acusar. Ja'at nix ya xtal awalbe te Kajwaltik: Kajwal, ilinon. La jka'iy utaw, la jka'iy bohl k'op, la jpas o la jkal, la jpik te bintik ma xtuunix ta pikel te awihl, te ijlubtik sbahe, te ap'ajoje la jpik. Ja'at nix ya apas aba entregar ta stojol te Diose. Y te Diose ya xlekub yo'tan ta atojol, amado hermano. Y k'alal yak apas participar, ya apas disfrutar te beneficios yu'un te elementos te chajpanbilixe. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ach'ulbihil ta ora ini, Jtat, te bin ut'il lom bayel yutsil awo'tan. Yakon ta sk'anel te yakuk ana'bon yo'bolil jbahkotik sok ja' kermanotak ini. Te ay bin ut'il yak ak'uxultayonkotik ta pajal, Kajwal. Spisil te bintik kilojkotik, pikojkotik, kalojkotik, la jmulankotik te bin ut'il te ijlubtikix sba ta awo'tane. Ya jk'ambatkotik kuxul Dios te yakuk ach'aybon ta awo'tan. Ya jk'ambatkotik kuxul Dios te yakuk apokbonkotik lok'el ta jkuxlejalkotike. Pero ya jk'ambatkotik ejuk, Kajwal, te k'alal ya jwe'kotik te waje, k'alal ya kuch'kotik te copae, Kajwal, yakuk xjam te jsitkotike, kuxul Dios. Y k'alal ya xjam te jsitkotike, ya jna'bat chankotik aba ta lek a. Yu'un teme ay x-aletix ko'tankotik, ay xchebetix ko'tankotik, o ay ma sokuk sbujts' ko'tankotik, ya xtalonixkotik ta ya'iyel te ach'ul k'ope. Yakuk xlok' bahel ta jtojolkotik, melel ya jk'an xankotik, Kajwal, te yakuk xbujts'naj k'inal ya ka'iykotik ta slehel te ach'ul k'ope, ta ya'iyel te ach'ul k'ope. Sok sbujts'uk ko'tankotik te k'alal ya xtalonkotik ta ya'iyel te ach'ul k'op te jujun vuelta ay te servicio li'e, kuxul Dios. Pero ya jk'ambatkotik, Kajwal, te yak me awa'bonkotik ejuk te slamalil k'inale. K'ux oboj bahkotik te li' to ayonkotik ta bahlumilal, bayel bin ya xtal ta jtojolkotik, te ya yak' mel-o'tan, te ya yak' k'uxjolal, ya yak' te bintik ya xtal ta jtojolkotike. Pero Kajwal, ta ach'ul jun la awalbonkotik te k'alal ya jwe'kotik te waje, k'alal ya kuch'kotik te bintik chajpanbilixe, ya jtajkotik te smuk'ul k'inal te aje, te slamalil k'inale, Kajwal, wokol awal yu'un, kuxul Dios. Pasa bendecir te elementos te chajpanbilixe, Kajwal. Ch'ultesa te pane, ch'ultesa te copae, Kajwal. Yu'un k'alal ya jtuunteskotik ta tuhlutuhl sok ja' pueblo ini, Yakuk ya'bonkotik te beneficio yu'un te chajpanbilix te ay ta mesae, Kajwal. Awokoluk a kuxul, Dios, ta skuenta sbiil Kajwal Jesús. Ay wan bayel kermanotak te k'ux obol sbaik ta chamel, físicamente, ay ni wan espiritualmente, Kajwal. Pero ta bayuk ta schebal a kuxul Dios, ya jna' te ja'at te lom bayel awu'el te spisil ya xju' awu'une. Te k'alal yakuk jtuunteskotik te bintik chajpanbilixe, ja'uk jk'oblakotik te k'alal la swe' te waje jam te site, te k'alal la swe' te waje lekub ta chamel, te k'alal la swe' te waje jilik ta libre te xchi jk'oblakotike kuxul Dios. Ja' wokol ya kal ta atojol iche, Padre amado. K'alal ya jpaskotik tomar ejuk, ya jtuunteskotik te vinoe, yakuk xjilonkotik ta libre ta skuenta yutsil awo'tan kuxul Dios. Ja' wokol ya kaltik ta atojol iche, aminej Tat. Ak'a lok'uk bael altivez, orgullo ta jtojolkotik, sino que ja'uk xawa'botik talel te espíritu yu'un mansedumbre, te bin ut'il te ja'ate kuxul Dios. Ja' wokol ya kal ta atojol iche, aminej Tat. Te ja'at nax muk' Diosat, kuxul Diosat, te ayat ech'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Si podemos repartir los elementos, amados hermanos. Me libraste del temor y de la muerte. Hoy me aferro a mi pronta redención. Este es el canto de los redimidos. Este es el canto de mi corazón. Eres tú la fortaleza de mi alma, mi socorro en medio de tribulación. Mi refugio, mi ciudad amurallada. Son tus alas que me dan la protección. Me libraste del temor y de la muerte. Y hoy me aferro a mi pronta redención. Teme ay to mach'a ma ba la sta te ch'in pan sok te ch'in copae, ya me awak'ik ta ilel ak'abik yu'un pajaluk ya jpastik participar, amados hermanos. La jkaltikix ta sjun Dios, lom bayel bendición yich'oj te yak awe' te waje sok yak awuch' te copae. Como te waje ja' señail te yakuk xcham o ya xlaj spisil te chopol te bintik k'ajemotik ta spasel te ja' yu'un te balumilale. Y k'alal ya kuch'tik te copae ja' señail te yach'il chapbil k'op xchi te ta sjun Diose. Y ja' señail ejuk te ya jun k'ajk'al ya xju' te ya awich' xan te cha'kuxajtesel yu'un te Diose. Pero spisil te mach'a ma ba la stsake ja' ini, amado hermano, ma ba ya sta te beneficio yu'une. Ma me ba ya sta te ya xcha'kux te k'alal ya xtal te Kajwaltik ya yik' bahel te iglesia yu'une. Ja' yu'un ma xap'aj, amado hermano, ma jp'ajtik. Pastik fuerza, amado hermano. Yo'tik ay oxeb servicio. Teme ya xju' awu'une, pasa recibir ta yoxebal te servicio. Muk'ul bendición, amado hermano. Bayel bendición yich'oj talel. Ja' in te bin ya jpastike, kermanotak. Ja' yu'un teme spisil la jtsaktikixe, ya yal te sk'op te Dios, si todos tenemos del pan, ya xju' ya jpastik participar, ya yal te sk'op te Diose. Ya yal sk'op Dios. K'alal la stsak te waje, xchi, la sk'opon Dios, la xet' y la spuktik, la me tuunaik, we'anik, xchi. Y chikan jayeb vuelta yak apasik teme yak ana'ulanonik a, xchi. Pero na, amado hermano, te pane ja' me ya xcham tey a te chopol costumbre te k'ajemotik ta spasele, kermanotak. Yakuk xlaj te vieja costumbre ku'untike, kermanotak. Kajwal, te k'alal ya jpaskotik consumir te waje, te k'alal ya x-och bahel ta jbak'etalkotik, ak'a jiluk ku'unkotik te bintik ma lekuk awo'tan yu'une, kuxul Dios. Ja' jk'optik ta atojol iche, Jtat. Wokol awal yu'un Te awak'etal te la awak' ta ehchentesel ta skuenta sk'uxulonkotik awo'tan. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Hermanos, hermanas, te waje ja' señail te sbak'etal te Kajwaltik te la yich'ix ehchentesel yu'un sk'uxulotik ta yo'tan. Pero ta mismo sjun Dios ya yal, ta skuenta te yehchen te la yich' pasbeyele, lekubatix ta chamel, xchi te sk'op te Diose. Tuuna, tuuntestik te waje, amado hermano. Consumamos del pan, amado hermano. Tomemos de la copa, levantemos la copa, amado hermano. Ya yal te sk'op te Diose, k'alal laj yo'tan ta awe'el a, la stsak te copae, xchi, la yal wokol, y la spuktiklanbe te jnopojeletik yu'une, xchi. Ja' ini ja' señail te yach'il chapbil k'op, xchi, te yach'il pacto, xchi te Kajwaltike. Te yach'il pactoe yich'oj talel, amado hermano. Te k'alal yak awuch' te copae, ya ay derecho awu'un te ya xcha'kuxajat k'alal ya xtal te Kajwaltike, xchi. Y k'alal ya x-och bahel ta abak'etal te ch'in copa te awich'ojixe, ja' yakotik ta sk'anel te ja'uk te ch'ich', te chopol ch'ich' te kich'ojtike. Yakuk xk'atp'uj a te ta sch'ich'el te Cristoe, te genética yu'un te Cristo, te bit'il ay te mansedumbre stukel yu'une, kermanotak. Ja' yu'un chi, amado hermano, Kajwal, ya jk'ambat, ch'ultesa te bin ya kuch'kotike, y ak'a chiknajuk ta jbak'etalkotik, ak'a ayinuk ta jtojolkotik te efecto yu'un te yach'il chapbil k'op te la awalbonixkotik jiche, Kajwal. Tomemos de la copa, amados hermanos. Jalbeya wokol yu'un Dios te oportunidad te la ya'bat, te la ya'botik, kermanotak, te la jtuuntestikix te ch'in copae. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Wokol awal Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo. Te muk'ul bendición la awa'bon ta jtojolkotik sok te pueblo. Te la awa'bonxankotik tiempo, oportunidad, privilegio. Nojpijonkotik a te ta ach'ul mesae. Te ja' ch'ul mesa yu'un te awal anich'nabe. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Te yak akuyonkotik ta awal anich'nab, aunque ma xtojobonkotik ta kuxinel li' ta sba te balumilale. Wokol awal yu'un, Kajwal. Gracias, papito amado, en el nombre de Jesús, por permitirnos, por darnos ese privilegio de poder acercarnos a la mesa que has mandado a preparar para tus hijos. Porque a pesar, Señor, de nuestro comportamiento, de todo, Señor, nos consideras tus hijos, mi amado Dios. Muchas gracias por este enorme, enorme privilegio, Señor. Gracias, papito lindo, en el nombre de Jesús. Wokol awal, Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo. Jichuk. Tey la jko'tantik, amados hermanos, ta snopel sk'op Dios ta skuenta tseltal, ya jpastik fuerza. Ta 29 minutos ya xjajch te schebal servicio ta skuenta servicio general.